ดียงต่างกันนี้โอเคคำสั่งมิดาเนี่ยวันนี้อุดิจากของปู่ฮากอยอะไรไงนี้ยังเรียนหนังปีเลยแต่มันยังเรียนหนังปีเลยเรียนปีการเรียนปรับครัวซาคิมสมัยต่างกันนี้เรียนหนังปีการบล็อกไปเรียนปีสมัยต่างกันนี้สั้นเรียนหนังปีชั่วโมงครัวซายังอย่างมันยังมันยังจังนะยังไงจังจะต้องนี่เรียนสั้นหายยังจงจากการเมรินี่ต้องนี่โอเคให้มันสมกับการเล่นเด็กต่อไปเอาไปตรากลายบ่าโอเคบานตำตรหายก็ยังจะกระดานต้องออกนี่ชาลปุยชิจ้ออยู่ระบุนน่าต้องออกนี่เมื่อเคยจะมาให้มันจังไงเดี๋ยวที่ชิจ้อครับชิตาเดี๋ยวนี้ยังจะกระดานต้องออกนี่นะโอเควิดีโอนิ่งติดบริษัทท้ายสกรีนวีมันตัดจบ้าอันยังไม่เสียสไลด์ทีปีเนี่ยจะมาดังได้อามาเคดีอันยังเสียชอนต้องอันยังเสียยูโรปุ่นอินซาคัชชีนาโนชิตาคัชชีอินซาเรนานาชิตาโซมาตั้งออกคันนี้เดะแตกคันนี้ตั้งออกมีบ้างโอเคแล้วยังมันโจมาร้อนหายอุริชิจักรับชิตาเอ๋ที่นั่นปอนเนอุริกาจุกเกติฮันคือฮุชิงเอ๋ฮุชิงเกติฮันอุริพูดกุมพูดเหตุสัจจ์กันแต่ทัศน์ฮุชิงเกติฮันเอ๋เอ๋ชิจักรับชิตาเอ๋ฮุชิงชิจักรับชิตาช잠시만요โอเคได้หมดอีเจฮุชิงพุทโธชิจักรับชิตาฮุชิงแปลทางนี้มันจะไงบอกว่าฮุชิงแปลทางนี้นังไงแปลทางนี้จะเหยียดหนึ่งเดียวอย่างปีเงียเนี่ยจะมีบสัวปัตย์นะปัตย์สังกอลจะมีบสัวเนี่ยยองเซลยารบุญยักษ์คินายารบุญนั่งยองเซลเฮียชาร์ลส์เนี่ยยารบุญนั่งยองเซลคัตชี่อันซานันอบชิตาต้องเอาคนนี้อาจinvite friendเจอมันแพร่เยอะหรือก็ไลน์เพจบานจานหรือก็แชร์ตะการคณีดังใบไอ้กอดบานโจเด็ดต่างคณีเลยนั่งตอนมีมันโจมาเต้เฮริสกันเต้นะพิมสมัยบุกกอดดังบุกกอดบานโจรวมจานไงเนี่ยเสือบานโจรวมจานส้มเจอมันแพร่ต่างคณีโจรวมต่างคณีหายส้มไลน์ถึงแชร์จูนมันแพร่ระหว่างยังคณีพองดังใบกอดบานตัวไรเนี่ยดาตอนบานจังหวะท่าอตอนบานปรมีนดังนั้นก็กวาดลายเพย์เตสดอกบานดังปรมีนไอตอนเพย์นั่นเราไปเรียนบังฮาจังเชื่อเรามองใบกระลามองบุญอย่างบังฮาจังไอกวาดรองจำตามด่านตุสนาต่างออกคณีนักเรียนต่างออกคณีเย่อาลีอันยองเซลเย่อาลีอันยองเซลกิมซูยาเนี่ยอันยองเซลเย่อันยองเซลเซนยาชนิดซูอันยองเซลเย่ยูรบุนชาร์ชินเน่เคเซลเออ잘지내요오늘네어때요저는오늘바다에바닷가에갔어요근데오늘너무추워서피도내려와서가지고예피도내려와서가지고좀재밌지만네근데추워요예힘들고예잘다녀왔어요근데여러분은어때요예오늘잘지내요예오늘일어때요일힘들어요예답해주세요인사도해주세요네저는영철아씨랑그니하여솜철아이등어그니네바솜철아이마나바영리만채등어그니오케이러니링치바하이영아조리만하이저호칭님솜러컴피호칭당피터사바다몬โลกรู้ในสื่อวันเมนกลายสถานในออสสำหรับเนี่ยโลกการเงียในสื่อวันเขียนหมดดังได้ได้ไงยังในสื่อวันเขียนหมดจะบ้าเตะปัตตากลายสถานในบอกยุ่งคือในอิสานเนี่ยเตะจังเธอจำนาเธอสื่อวันเมนช่างไงได้นะวิเธอจำนายไปมองมองก็ละนะเธอปีมองการเธอจำนาตามหรือเพลิงพายจะจัดปีมองให้มันดังนะยังไงมองมองก็ละเธอปีมองดังไงจังอ๋อจะมาดังได้นะสุวรรณนงเมียนนงเมียนเตะทัศน์สิงห์ก็ละยองเซียวสมโบยองเซียวเน่ฉันนั้นผัดโมกเซียวสมโบวันนี้
네팔 카레를 먹었어요. 네, 냠 카레 네팔 그 왕포 네팔 그 좋은 점 네. 금세 안녕하세요. 인사 좀 나눠주세요. 금세 안녕하세요. 늘은 안녕하세요. 예, 안녕하세요. 잘했습니다. 그럼 여러분 이제 56명 됐으니까 우리 한국말을 지금 시작합시다. 예, 우리 먼저 복습합시다. 정문도 먹은 영수업을 락메리는 아크니 암피 호칭 호칭은 그 니에로 하스님을 그 니에로 영하크니도 윈터 마오는가 니에 목 니에로 그 니에로 그럼 때로 영하크니도 윈터 마오 영하 영맛 그럼 구사로 봐 영 영하 니에 오케이 호칭 베타 부르다 베타 하우 나 하우 너베 영장 뭐바이 어비에 대체 니엠 너베 비추업 영장 브라우 그럼 싸움 니엠 어쩜 이제 장 브라 니엠 좀 뭐니엠 쌤쌤 띠짱 bột kỳ nữa những đục đá cháo những bột kỳ cái nào bột kỳ tới việc tập phù rư ký tới trên niềm mày nữa tới trên niềm thế nào bị trên niềm cho những ai nhiều biết tập bột được niềm xanh tiết là mày cũng chỉ cần sao niềm nên đọc thơ là nhỏ sẽ hồi của xóa là nhỏ sẽ nè chào rồi xin nè ô chỉ có 63 em thấy nè chân ở phù rư ký phải thả cả hai nữa phù rư ký phải thả cả hai thế nào bị trên niềm mình chắc là bài bóng bài kể là sạp bù đưa đá ở đây chỉ niêm dùng đục đá cháo hay dùng dầu với bộ bồn ấy kỳ đó cái nào bộ bồn là kỳ việc lại tài chế chỉ niêm là dùng át vô một chóp chỉ mùi nâng niêm xanh tiết ở tôi chỉ cần xong niệm bản thì họ được chỉ hốt chinh nên phải thằng nghi ở trên nặng bị chỉ niêm chẳng hốt chinh bù đưa ghi phải chỉ niêm chỉ cần xong niêm tại vì này thá đặc biệt được có ca hai nghi đặc biệt là ca hai nghi hai chục cho người ta nghe nó tè nhưng mũi nhưng tiệp bục nghe chữ côn thì hai mình chẳng á là bị hại nghe và số thi là nhiều xéo yeah Europe ở like bạn như chú hãy chú xíu share tôi bạn như hãy chú xéo đơn chinh của tôi rồi công phu hát suy tử rốt khách chí tử rốt suy tử rốt cứ băng xuống ngồi bull suy tử rốt nán hồ chú xéo share hãy chú xíu like chú hãy chú xéo chẳng đam bay ao nhà thằng ngọc này đã thấy cho con bạn đến cho mà like để share bạn cho là làm mấy con bạn đăng phòng ok chẳng ở hô chim phụ đôi ký bài thả cá hai nghìn chơi được không công cụ sai với miền ở biệt hàng xem xem cái này hay được không bị sao có đấy những đăng ấy nhé hàng hàng bốc biển thở hạp xe hàng bạn đây thở hạp xe nhé à giờ bữa sân dương chim mà được pro thở hạp xe bữa sân dương chim mà được sấy thở hạp xe nghĩ chỉ cả bánh trái được nồng bắp thuộc của đề và tỏ lời dương bằng tỏ từ tiết cho người kia chinh chọc chinh chọc chinh chọc chinh chọc prai thai kế ở sát nhiệt đại mình này chỉ bị sao ông này ta relatives relatives chinh chọc relatives prai thai sát nhiệt dư động lực nó dừng trôi lên lên tiếng á chân sạch nhiệt phải ta chinh chọc sạch nhiệt bốc nhiệt thần đàm chẳng đáng là ngày chân khang ở bốc dư dương dương gì thả mạch khang ở bốc hạp xế khang mà đái hả hạp xế như chân hào giờ kim sôm đặt mà đón là ngày kim sôm đặt mà đón đón hệ an ở bóng bồn này lươn lươn từng ngọt cái này chân sôm bóng bồn à từng ngọt cái này máu bởi xanh dịch hàng ở bốc dư dương hào lục gì thả mạch nhưng hai chị đầu nhân ta harmony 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 hảo hiện tại hai ở chị ta chúng ta halabaji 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 chẳng ở những đạo máu harmony halabaji nói hiện hai chị đầu nhân chị ta bởi hiện tại mình chỉ biết sao người ta mấy harmony grandmother harmony grandmother đôi chị ai bóng phốn đôi chị ba đấy bóng phốn ở sức ả ấy nhưng mà tức đôi chị ăn tít mẹ này nâng ngày đôi chị mình đậm đà cả là ó luôn sống tốt trong sức đấy ở văn xuống đấy ok và hai chị mình ấy tiếp lời nâng đậm đà cả thòng bà đà một bên như này chân harmony đại mình này chị biết sao ông lấy thá grandmother grandmother harmony chị đốn hỏi hát là bỏ gì tại mình này thá grandfather chị ta nè grandfather
grandfather. 전 할머니, grandmother, 아버지, grandfather. 솜찰하이 렛스마이, 브로덤번. 덤번, 위 아이타, 치치역거반, 융정, 브로카잇, 루커, 브로에이. 네? 전 뭐, 융정, 브로카잇, 치역, 루커, 치방거반. 네? 위 타, 덤번, nhưng ai bắt đầu ban trở nên trong này thà phải chỉ bắt đầu khai thời chiến đó nhưng bắt đầu khai thời chiến ưu chi cố gắng xì chẳng nhưng bắt đầu xì nữa nhé cố gắng xì rồi có chọn bắt đầu từ ná khai ná dừng gì tam một món khai đang ở kia tới nhưng cái thà ba này nữa cũng mà thà dừng chọn bắt đầu từ chiếc khổng kỳ tố cố gắng xì chẳng tới nhưng thà khổng kỳ tố cố gắng xì rô ung kêu chú xèo phạc kêu chú xèo ung kêu chú xèo nó dừng ảnh gì mà nó đã mấy chẳng nhầm đăng tha bị thật trong gì thật đồng bón nó bắt đầu đồng bón để đã mấy chẳng gì nó đồng bón để tồn được khai những cái thật khai tiền đồng bón mới khi cầm nó là khai còng mình chẳng ấy chẳng dừng trong bắt đầu khai nông chùm nào nó người còng thầm thầm mình chẳng ấy dừng ảnh bắt đầu bạn chẳng đồng bón với ai để tồn được như đây này tại tôi nâng cọng chân chân phải dùng đô được lại cả nghĩa kinh chân dễ bị cọng này dùng chân dễ bị cọng ấy kia mà tha dùng chọn lại cố gắng si rồi có pha chu si rồi có in chân si ấy cái chân á dùng anh dễ chân bàn chân dùng phở bị si nâng ảnh chân ở chân chọn đô từ cọng ná dùng ở phép cái tới dùng cái đô ấy là Busan si Busan si dùng chọn từ khám Busan bình chân Busan si phá cô chú xe hò Busan Shiro Pako Chiseo chân dễ tạm bạp nâng nâng mạnh dân đăng nghị ná bụi đồ ca nghĩ cái tệ tôn nâng đồng bọn ná đồng bọn nó tệ tôn nâng cọng nâng ai tệ tôn nâng tệ cọng nâng ai nó có khát ná khát được có cọng thật là bục đồ ở chân tớ ý kia cọng ở chân tớ dân phép kia tớ đồ ở chân xì ná bị xì khát nâng ai nhưng đồ thật khát nà chân phía tha thần xôn hà tá prai tha xà mạnh ná phải tha sắm mắn như có thòm mặt đa chạy giá thần xuân hà đá để thần xuân hà đá nó phải tha sắm mắn như có thòm mặt đa sắm mắn nhé phải tha sắm mắn như thòm mặt đa kim so nhỏ xéo xoay xoay đa nhỏ xéo to ok dùng chụp sụ dùng chụp ở toàn phao dùng núi của anh lại chụp mày đến đừng ngày một đấy nên có mọi chuyện mày đến nhưng bắt đầu lực háo ở chập chỗ mày đến abuji mình này chỉ biết rằng lấy ta father đọc với chân háo dân hàng mày appa appa đây mình đã chỉ biết sợ ông lê tha dad rồi có daddy hay ở trong pua ca hai mà đại mình trong mình nhầm ống cái hai room tha kumo đang ấy hai thằng mình của bạn này nè mình của bạn này bây giờ còn lật ấy á đây này anh mình của bạn này chân ông ở nhau xéo không cầm hồi chân kumo số mặt ngọc níu kumo đây mình đã chỉ biết sợ ông lê tha and yeah. Kumo and ok 작은 kumo 작은 kumo như vậy thá bà đái mình tội nhá bà đái mình nhá 작은 nó tội chứ nhá chắc bà đái mình tội nè chốn ở nhà mà xeo nha 작은 kumo chắc bà đái mình tội 큰 kumo phải thả ôm nhá 큰 nó thông mà dụ cho ráo nữa nhá chắc cả nạ quạt còn là dừng trong bài chạy dụ dừng phởi cái chặt khưng của mô tất phải thầm mình nhỉ là bị khưng của mô tất phải thá ôm mà nhé ok dừng anh dừng chẳng bàn hai chẳng phục vụ khang ở phố kiên hàng mày xăm chuẩn xăm chúng ta nói tiếp xăm chuẩn mình thật phù đấy phù khang ở phục nhé phù khang ở phục chẳng dừng ọt cầm nọt là dụ tê bởi dừng trong dạy thà họ quạt nâng ở phá ôn pa chẳng á đục phù chẳng á mẹn ông pro tê chẳng bị xăm chôn một mắt ai bỏ phè tha pu của bác ôm của bà này chẳng ở trong bồng bay vì ở đằng chữ bác chạy về đằng chữ bác nhưng thở phở bị cái chặt cân xăm chôn rồi có khưng xăm chôn chẳng chặt cân xăm chôn bài tập pu khưng xăm chôn bài tha ôm nó dừng lọc mê riến tìm xong mình ok khang bạn đái bên khang bạn đái của dương hai khúc này đái và khang bạn đái dương hai khúc này nữa chúng ở khang bạn ái dương hai lục giấy được gọi lục táp xem kia dương hai lục táp chúng ta buộc thành bị về nhé buộc thành bị về một tiệt ok chúng ở sọc khang sọc nang chẳng ấy sọc nang
mình ấy tê nhưng mình kết hương hả hồ si vô lùi tới ná tê còn thà nhưng mình toàn mình phải hiệp chồng sắp hơi nhưng mình phải hiệp chồng sắp hơi nhưng mình chồng ấy nó sắp ná nè chóng sang ở không cái phần này đã bỏ ốn nè Facebook là người đã cho mua bên phía cho mọi đơn thông bài trên áp biết chóng sang chóng sang nó lấy ta thoa mà đà thán xuân hạt đá nó trong gì thà sảm mạnh nhé mình được sảm mạnh như chẳng á ồ thán xuân này ồ quạt nó sảm mạnh nhé quạt thứ mất thoa mà đà quạt thứ gì mình được sảm mạnh đối mình được thoa mà đà cái ai phần ta chóng sang nó trong gì thà thoa mà đà ở miền bắc hà ấy chấm lại chứ nên biết vợ có niềm tích để chứng miết bỏ phải tha mỗi thần xuân hà ta nó cho người ta sắm mạnh nhé mình được nâng sắm mạnh thọ mà đà đó bây giờ chồng sáng đi bị đã thọ mà đá này tha thọ mà đá ở miền đường ai cả la rồi nhé những anh gì chẳng bàn nhé chồng sáng bà chồng sáng hè ô quạt nâng thọ mà đá thì ở miền ai phải thì ở miền chứ cả cái con thô thì thần phim thọ mà đá chẳng gì chẳng ok lấy từ lọc mà mình đi đứng bến pizza đã nhau xé ó chẳng ở nơi để dân hai cam bà đá dân tự buộc hành về nhá tự buộc thành về chẳng ở mà ta hai cái kia lục ta hàng bà đá về hà là bờ gì về hà là bờ gì về hà là bờ gì là miền này chỉ pizza ông lấy thá grandfather grandfather nhá chị ta grandfather hai ở về harmony về harmony là miền này thá grandmother grandmother chúng ta kê hai mẹ hai mẹ kê mình dạy hai một ní chúng ta kê dạy hai mẹ hai mẹ của bạn đài nếu ngờ nè đài nơi sọc chẳng ai sọc đại chí giá lắm nếu sọc xế cô đấy kê ăn chẳng hai mẹ quê hai mẹ nếu ọt ăn hai một ní của bạn đài hai mẹ của bạn đài ba bóng thí ở nhau xế ố to dừng mưa và to tiết đọc bê kê hai bạn ái cái hai thằng mấy omoni là mình này chỉ biết giọng lên thá mother rồi có bây dân hai quạt đó anh ấy dân quạt thay dân bẹp bọ phe thằng mặt đai thì bây dân xe đó bây dân hai dân dậy tè thằng mặt đá chúng ta dân ọt bà bị omoni nâng tê omoni nâng xe mẹp này của xóm nhưng bà nông ca cổ rụt bằng tay dân hai thằng mặt đá nông phiếp sát sát nhưng hai mấy oma là mình này chỉ biết giọng lên thá mom rồi có mommy nè mom rồi mommy oma mom omoni mother hai mặt đai mình khang mặt đai hai copy mặt đai mình khang mặt phục nè chân mặt đai mình đưa cổ ôm khang mặt đai nhưng hai mình emo nè emo mặt đai mình đưa cổ ôm sấy khang mặt đai nhưng hai emo nè emo là mình nên chỉ biết rằng là ant chúng dương tham mà dương bài vậy đó cái thà nhưng chọn gì mình dương bài trẻ dụ cho chứ nhưng bà bị chakun bài thật tội nhá dương tham mày chakun emo chứ người tây chia dụ ở dụ tàu chứ dụ tây chia ngọc bột dương á tự sống tốt mà tây chia mặt đài dương chứ tây chia cái mình tây chia là mình khang mặt đài nhá mình khang mặt đài chakun emo khun emo chứ ôm ấy ôm sợi kháng mặt đài nhá nít bây tôi chỉ ôm sợi kháng mặt đài nhưng chưa tập lấy đâu nữa rồi chứ tôi chỉ ôm sợi kháng mặt đài ok ở lâu dương mưa tiết cho pù đó lục pù được ôm nó pù được ôm ở nơi kháng mặt đài dân hai là việc mình pù được ôm kháng mặt đài dân hai là kế quê xăm chồn về xăm chồn nó bú được cái ôm khang mặt đài về xăm chồn là mình này chỉ biết sao ông lấy thá uncle về xăm chồn uncle nó bú kháng mặt đài nó bú khang mặt đài nhưng hãy chẳng về xăm chồn rồi có uncle nó về xăm chồn rồi có uncle cho nhưng chẳng xong bộ bài này ở chấp ba bộ bị chấp ở sở ban chấp ba mình đang cầm bài iPad vì được slow chương ở chương trong bài chạy dụ quạt chương trong gì thà ốm chương trong gì thà mình chấn ở pú chương trong gì thà mình nếu về bài chạy vía những thời kỳ chagun về samchon chương bị ta chagun về samchon nên mình này thà lục pú tại pú khang ấy
북한 마다이나 북한 마다이 지금 이게 작은 외삼촌 작은 외삼촌 북한 마다이 지금 아니면 이게 큰 외삼촌 큰 외삼촌장 엄 터지 엄나 엄는 캉 마다이 나 엄캉 마다이 지금 북한 마다이 는 엄캉 마다이 거기네 나 오케이 이거 봐라 작은 외삼촌 는큰 외삼촌 아 그러지 마 OK ចំពោះបុរសនិងស្ត្រីគឺខុសគ្នាដែរបងប្អូនអញ្ចឹងពាក្យនៅពេលដែលផុសផុសគេហៅបងប្អូនផុសផុសគេហៅផ្សេងណែចិនតូនអញ្ញ៉ោសេអូណែណែចិនតូនណែ OK ឥឡូវយើងមើលទាំងអស់គ្នាចំពោះមនុស្សផុសគេហៅបងផុសគេខុសគ្នាហៅបងស្រីក៏ខុសគ្នាណាពីមនុស្សស្រីហៅឥឡូវមនុស្សផុសហៅបងប្រុសហៅបងស្រីគេរបៀបម៉េចគេហៅថាម៉េចមនុស្សប្រុសហៅហ៊ុងហ៊ុងប្រែថាបងប្រុសហ៊ុងបងប្រុសដែលមានន័យជាភាសាអង់គ្លេសថា elder brother elder brother ណា elder brother ចឹង elder brother នេះមានន័យថាបងប្រុសហ៊ុងហ៊ុងហើយចំណែកបងស្រីខាងប៉ប៉មនុស្សយើងជាប្រុសហ្នឹងដូចខ្ញុំចឹងខ្ញុំហៅបងស្រីថាម៉េច Nuna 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 elder sister elder sister អញ្ចឹងខ្ញុំបូកពាក្យ chin នេះចង់និយាយថាបង្កើតណាពាក្យ chin នេះបងមានន័យថាបង្កើតជួនកាលយើងសិតស្នាលជាមួយអ្នកដតីយើងអាចហៅអ្នកដតីថាបងប្រុសឬបងស្រីបានណាយើងសិតស្នាលយើងហៅគាត់បងប្រុសបងស្រីជំនួសឲ្យឈ្មោះក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងចង់និយាយច្បាស់បញ្ជាក់ថាគាត់ជាបងប្រុសបង្កើតឬក៏បងស្រីបង្កើតយើងប្រើពាក្យ chin នៅពីមុខណា chin hyung chin hyung ចំណែកថាបងប្រុសបង្កើត elder brother ណាពី chin nuna chin nuna ទៅជាគេ elder sister ណាបងស្រីបង្កើតហើយមនុស្សស្រីអញ្ចឹងចំពោះមនុស្សស្រីគាត់ហៅបងប្អូនខុសពីមនុស្សប្រុសហៅណាខុសពីមនុស្សប្រុសហៅអញ្ចឹងមនុស្សស្រីសូមចុះបន្ទាត់អស់ដើម្បីយើងមើលស្រួលគាត់ហៅបងប្អូនរបៀបម៉េចអញ្ចឹងបងប្អូនសូមមើលទាំងអស់គ្នាបាទចំពោះមនុស្សស្រីគាត់ហៅបងប្អូនគាត់ថាគាត់ហៅបងប្រុសថាអូប៉ាអូប៉ាដែលសម្បូរញ៉ាសេអអូប៉ាដែលមានន័យថា elder brother elder brother ណាបងប្រុសណាមានន័យថាបងប្រុសអូខេមានន័យថាបងប្រុសហើយគាត់ហៅបងស្រីគាត់ថាម៉េចអនញីអនញីដែលមានន័យថា elder sister elder sister អនញីមិនថាបងស្រីណាចឹងអូប៉ា elder brother អនញី elder sister ណាបងស្រីអញ្ញងសេយោថាវីយេបងស្រីថាវីអញ្ញងសេយោខ្ញុំអត់ដឹងបងស្រីបងមិនបងស្រីតែខ្ញុំអាចច្រើនដែរចឹងខ្ញុំខ្ញុំហៅគាត់បងស្រីជាការគួរសមណាមើលទាត់ដែរចំការកំពកានអីខ្ញុំហៅទៅក្នុងការអាយុគាត់ទៅជាងខ្ញុំទៅគាត់ថាអេហៅគាត់មិនទៅដល់ធ្វើគាត់ឆាប់ចាស់អ៊ីចឹងណាបាទសំទោសអញ្ចឹងមើលទាំងអស់គ្នាចំណែកប្អូនវិញយើងអត់ប្រកាន់ថាយើងជាមនុស្សប្រុសឬជាមនុស្សស្រីទេយើងហៅប្អូនយើងដូចគ្នាណាយើងហៅប្អូនដូចគ្នានឹងភាសាកូរ៉េទោះជាមនុស្សប្រុសក៏ដោយមនុស្សស្រីក៏ដោយគាត់ហៅប្អូននឹងងាររបស់ប្អូនហៅតែមួយមកថាយ៉ោពាក្យថាយ៉ោប្រែថាស្រីពាក្យថាធុងសេងនេះប្រែថាប្អូនណាពាក្យធុងសេងមួយម៉ាត់ប្រែថាប្អូនអញ្ចឹងយើងចង់និយាយថាប្អូនស្រីប្អូនស្រីយើងប្រើពាក្យយ៉ោអញ្ចឹងយ៉ោធុងសេងយ៉ោធុងសេងយ៉ោធុងសេងដែលមានន័យថា younger sister younger sister ប្អូនស្រីចំណែកប្អូនប្រុសយើងដាក់ពាក្យណាំនៅពីមុខមកណាំធុងសេងណាំធុងសេងណាណាំធុងសេងដែលមានន័យថា younger brother younger brother ហើយមនុស្សពេលដែលយើងអត់គិតថាគាត់នឹងប្រុសឬក៏ស្រីទេយើងគាត់និយាយថាឲ្យបងប្អូនអត់គិតតែណាប្រុសឬក៏ស្រីបងឬក៏ប្អូនណាអាយុតិចឬអាយុច្រើនជាងយើងគេដែរឲ្យតែជាបងប្អូនយើងសរុបទាំងអស់ណាសរុបបងប្អូនសាច់ឈាមដែលបង្កើតទាំងអស់ហ្នឹងមកយើងហៅថា name សូមអរទាំងអស់គ្នា name name ដែលមានន័យជាភាសាអង់គ្លេសថា sibling sibling name name sibling sibling ណាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយបើសិនជាបងប្អូនហ្នឹងណាបងប្អូនផុសផុស
bong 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 cái bà phía trở nó không phải hiền á, bị nắng hông chế mày ta bong bong prong được gặp ôn prong mẹ nắng nè hông chế nó bong ôn prong mẹ nắng nè chẳng dừng sầm đại lừa quát chỉ mình prong hay dừng hai quát bong được gặp ôn thì mình đang ở chỗ đấy chứ những bà vị hông chế nước khá còn gì chẳng nói quả bà vị hông chế được mà này nó bị dừng ọt score ọt đăng thạc quát nó nên ngày bong bộ cho nó quạt nó dụng màn thế mình sẽ bong dưới được bao ôn dưới chương dương hai quạt là hông trẻ và sinh quạt trên mình được bỏ số màn ngọc nía hông trẻ bong bộ ôn bỏ bỏ brothers brothers cha mẹ sisters sisters nè cha mẹ này thằng bong bộ ôn sấy sấy trong một quạt trên mình được sấy với đứa kia dương phở bị cái cha mẹ nè anh em sẽ muốn anh em sẽ sẵn nè ok chẳng ở hông chế bằng phôn pro pro brothers cha mẹ bằng phôn sấy sấy sisters ok bằng phôn nhiều lần á ok ta dừng một to tiết ở mùi tiết ở biển là chảy nữa còn chảy ở bằng phôn chỉ đốn mùi bị thở bong bong chốn mũi dùng bà bị thở sát chốn mà những xăm chốn á xăm chốn mà thở bù sai tị bầy nhé xăm chốn những sạch sai tị bầy một cái đấy cái rọc sai nó cái rọc chốn chẳng đọc việc sai tị pí mình sai mà đây thay dương chụp đây bốn đó mình sai tề bàn tay ở sai tị mũi bong bong dương nhé đọc việc sai tị tí ở sầm tổ mới chuẩn bị sai tí môi sai tí pí nhé sai tí pí thì bong bồn ái sai tí bấy bong bồn là bốc bật đài nhé bong bồn bốc bật đài việc hai sai tí pí đặc biệt sai tí bấy ở sầm tổ sai tí bấy nó bong bồn là bốc bật đài đặc biệt sai tí buồn sa chôn nè sa chôn nó mà lại thà côn chữ nó bong bồn là bốc bật đài tiệt nó kẹt sa chôn là chục sai sa lại tí buồn đó ok sai tí muối đôi chiều bong bồn dương bậc cao nắng sai tí pí đôi chiều đây bậc bốn sạch lại sạch dậy nắng đọc về sai tí bấy nâng ngày phù miêu mính nhau hàng cũng mà đại mà chiều phù dương miêu mính dương sai tí bốn tao tập côn trào bọc bụng quạt cho người ta chỉ sát chôn kỳ như câu kinh dây thang sát chôn nè sát chôn bên đây thá cousin cousin sát chôn sát chân cousin bong bốn chị đốn mùi nè bong bốn chị đốn mùi ok sát chân ta cho dương trong nghĩa tha bong pro nè bong pro chị đốn mùi bong pro chị đốn mùi thằng mày bây dương trong nghĩa bong pro chị đốn mùi bây dương chim mình lục pro nhưng hơi không thầm mà đá bây dương chim lục sấy hơi cái ố ố bà mình chẳng nghĩ gì hơi ố bà chẳng được sao ta nhầm chim lục pro nhưng thằng mày sát chân ố bà sát chân hỏng sát chân hỏng đại minh nghĩa tha bong pro chỉ đồn mùi nhá sát chôn hỏng của ấy bị thả sát chôn nó chỉ đồn mùi nhá chẳng những trong nghĩa thật quạt chỉ bong pro nhưng thật với cái sát chôn hỏng chẳng ở chân ai bô thả với sân thì chương trình được xảy những thả mệnh sát chôn ốc bà nó sát chôn ốc bà anh như chân bàn nhá lời này thả bong pro chỉ đồn mùi nó sát chôn ốc bà được có nhầm thả bong xảy chỉ đồn mùi nhầm và nhầm chìm được phóng thả cái sát chôn nụ nà sát chôn nụ nà hay bữa sân xây xây bên cái thai ấy cái bóng xây cho đồn mũi cái thai máy xây xây sát chân ổn nì nè sát chân ổn nì anh như chẳng bạn nè ok cho anh lời chừng mới con pro con xây ô nhầm bà cho đồn được chứ ạ thơ xua xa nhầm bình nhầm cho con xây dừng à dừng à tàl tàl daughter daughter hay thật con xây adil adil con pro son son ai ai thì tế phải thật con biết thật con thì tế child child ai child đó con thì tế
đọc bây dương trong nghĩ xong là con trai nó con trai và mà nói là nó cha xịt xong mà nó nghĩa cha xịt chẳng này chỉ sao để thả offspring offspring children children à như ta children các bạn được có offspring các bạn đây mình thật con trai cha xịt ok cho trai từ muộn à cho người bị trai trai á này trai trai thì mày cha xuân cha xuân trong gì tập côn trao cho nón cào nhá côn trao cho nón cào chúng ta luôn nhá cho nón cào như này cha xuân này mình này thà descendant descendants mình là côn trao cho nón cào này côn trao khỏi khỏi như này nhá cho nón cào nhá mình này thà cha xuân descendant descendants cho đọc về trong gì thà cha pro như thằng mày quên xuân già xuân già xuân già grandson grandson đọc bài cháu sau đấy xuân nhỏ granddaughter granddaughter cháu sau đấy nè nhưng mình đưa tới giờ để sao dương lật mê hiền á chẳng nhọt bàn đi tới bóng bộ này mới tới thà ô lứa nó là cổ quật à cho mưa video chả bán video phim sở mến nhưng bà họ môn nâng chẳng video môn nâng video phim sở mến nháy quật ai mưa tới quật ai dù lật của những bộ điện dưới ok cho kháng pro vinh chúng ở hàng sạch thải á, pro quạt hàng sạch thải cọp sên, sạch quạt hàng sạch thải cọp sên kia, chúng hàng mình pro quạt hàng sạch thải quạt chẳng mệt, mình được pro được pro cái hàng thằng mèo, đại mình này chỉ biết sang ở cô đấy ta nằm song, mèo mèo, nè mình được pro, chúng mình được pro quạt hàng bốc mày có thằng mày chẳng in, chẳng in, bốc mày nè, father in law thằng mô nim thằng mô nim mother in law chẳng ở thằng in những đằng ấy nè ở bục mẹ father in law hay thằng mô mà đại mẹ mother in law ok chẳng đi chia với đại bồ bỏ bỏ quật hàng cho xây xây bên xây xây học sinh bên đi nè xây xây hàng mà đại mẹ thằng ấy xây xây cái thằng do song your song được gọi là female female your song female mà nó sai nè chẳng còn hai đâu học bốc mày she aboji father in law she omoni mother in law chế tốn hân khổng bố hôm này thà ca bia bà lệ thàn nè ca bia bà lệ thàn bỏ phê thà hân khổng bà lệ thàn là phải bố hôm này thà rẽ xa được có ca bia nè chứ rẽ xa bà lệ thàn ca bia bà lệ thàn là ngày ở bà lò rẽ xa bà lệ thàn này lò bên chân chân chương bà nằm lật mê riêng đổi hà ấy vì mà sao mấy nhưng mặt bà đã ni áo nhá nhóm nhóm ở đây này cái clear tầm khan bị bóng bồn tăng ca mà này được chia tổ ba chú sẹo ấy chẳng này nâng này bị ở nó tầm khan mén phần tá ở khiêm trang phần to mê điền dương muối đào y riêng ô sầm tổ việt đại sao tại internet á bóng bồn